Mazal-aɣ daki di tfaska ukermus urumi daki deg Umecras, yid-neɣ Massa Qasi Yamina, yiwet i yelhan s wayen d-icudden ɣer les plantes akked l'apiculture. Azul fell-am a Massa. Azul, mreḥba yes-wen deg ɣur-neɣ, sslama-nwen. Massa Qasi Yamina, seg At Wasif, akka? Taddart n At Ɛli, taddart n At Ɛli, la région Sulek, tabɛa la commune n Tudert. Ddayra n At Wasif. Voilà. Tettili di temdint n Lezzayer? Lliɣ di temdint n Lezzayer, zewǧeɣ-d ɣer deg ar tmurt. Aql-ikem daki di tmurt. Nɛam. Tzemreḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ taḥawact ɣef wayen akka akk i tqeddceḍ, ɣef wayen akka i txeddmeḍ? Bon, nekkini, lḥaǧa yeɛnan akka ijeǧǧigen, tapassionée mi lliɣ d tamecṭuḥt. D'ailleurs, mi lliɣ déjà d taqrut tamecṭuḥt. D'ailleurs, mi lliɣ d taqrut tamecṭuḥt, lliɣ ḥemmleɣ ayen yeɛnan yakk ijeǧǧigen. Maleɣ aṭas ar ijeǧǧigen. La première plante cfiɣ-as, mi lliɣ ɛad qqareɣ di lqima. Fka-yaɣ-d ccix un projet, j'ai préparé un plant akkagi. Alors, le plant-nni mazal-it ar ass-a ɣur-i, gardiɣ-t, mazal-it ar ass-a yettɛici ɣur-i. Ça fait des années et des années. I tebɛeɣ kan akkenni, ḥemmleɣ ayen yeɛnan yakk tizegzaw, ḥemmleɣ imɣan, akkagi. Dimariɣ cwiya cwiya, jemɛeɣ-d wa t-id-aɣeɣ, wa t-id-awiɣ ɣer leḥbab, snerniɣ, yuɣal tusa-yi-d l'idée-agi. Comme qqimeɣ deg uxxam, femme au foyer, xeddmeɣ iqiḥ. Xeddmeɣ des formations akka, ayen yeɛnan les plantes, xeddmeɣ la formation, l'apiculture, le greffage, yak la taille, le greffage, xeddmeɣ ayen yeɛnan yakk, ḥemmleɣ tafellaḥt mliḥ. Uɣaleɣ-d, yeɛni, ɣas akken, kkreɣ-d di temdint, kkreɣ-d akka, ayen d ulaḥed yakk annect-agi, wwḍeɣ-d ar tmurt, ijbed-iyi-d wayagi, uɣaleɣ xeddmeɣ ayen yeɛnan yakk les plantes. Tura tzemreḍ ad d-tesɛeddiḍ akka parmi les produits akka tesɛiḍ, ad ten-id-tesɛeddiḍ bac ahat ma yella wi yellan intéressé, yebɣa ad yaɣ neɣ yebɣa ad iruḥ ɣur-m, anida kem-yaf dɣa? Nekkini zedɣeɣ kan deg Uzaɣar, justement, d winna d problème-inu ameqqran. Uzaɣar n Wat Tudert? Voilà, non, deg At Ɛli. Deg At Ɛli, deg Uzaɣar n At Ɛli. Aywa. Itsemma, comme twalaḍ taddart d azaɣar, ulac iberdan, ulac. Ṭṭafareɣ kan ayen yeɛnan les expositions. Nezmer ad nwali les produits-nni, ma ɣ-d-tefkeḍ akka taḥawact fell-asen? Bah oui. Ahni ɣur-k, ɣur-m. Bdu seg waki, dɣa. Wigi d zzerriɛa. Wigi d zzerriɛa marigold. Xeddem cwiya akkagi, tanuki d pollen. Tament. Le pollen akka kem-steqsiɣ f le pollen. Naɛam. Ad d-uɣaleɣ alma d le pollen akka, jbed-itt-id kan, ulac uɣilif. Le pollen akka, est-ce que c'est un pollen frais? Non, yeqqur. Yeqqur? Yeqqur. Ah, yeqqur. Donc c'est pas un pollen frais. Est-ce que la txeddmeḍ le pollen frais? Le pollen wagi nettekkes-it-id akkagi di tefsut. Nesɣaray, neznuzu-t. Est-ce que tettekkseḍ le pollen frais? Nettekkes-it-id. Xaṭer nekkini d yiwen qui s'intéresse au pollen frais. Nettekkes-it-id. Donc, lawan-is, ma yella kra d lawan-is. Asmi ara d-yaweḍ lawan le pollen, nekkini aql-i à l'avance, aql-i commandiɣ fell-am, mačči waki. Inchallah. Le pollen ad d-kkseḍ frais. Inchallah. Dans des conditions kina tawiɣ frais. Inchallah. Tanemmirt-im. Rnu-yaɣ-d kan tahiya tament. Wacu-tt la qualité n tament-nni? Tagi, d ayen yeɛnan yakk tament n ijeǧǧigen akken. La multifleur. Voilà. Multifleur ayenni. Akka. Toute fleur en quelque sorte. Toute fleur, voilà. Tafsut. Mais teɣleb fell-as une qualité, puisque tettban d tawraɣt. Tawraɣt. Yella wayen iɣelben fell-as, il y a une qualité de fleur i iɣelben dinna. Ur ẓriɣ ara d acu tjemɛet. Mazal toujours di le domaine-agi, ça fait que urɛad. Maɛlic, voilà. Rnu-yaɣ-d kan acu tesɛiḍ akka. Nesɛa les plantes akkagi. Par exemple, yella sseǧǧad-agi, yella, Winna, madame, c'est quoi? Tagi miknast lǧenna. Isem-is? Tagi s-qqaren miknast lǧenna. Neɣ ur ẓriɣ ara. Miknast? Miknast lǧenna. Par exemple, tagi. I tinna? Est-ce qu'elle a une odeur? Est-ce qu'elle a une odeur? C'est rriḥa? Non. Tagi zzerriɛa kan iba. I tagi amek? La chinoise, misère chinoise. La misère chinoise. Ouais. Ah, très bien. C'est une plante asiatique. C'est des plantes intérieures ou extérieures? Intérieur, extérieur. Yak, yak, c'est intérieur, extérieur. Naɛam. Aloe vera dinna i yella. Et les prix, nezmer ad nẓer les prix? Les prix, kul yiwet s ssuma-ines. Kul yiwet s ssuma-ines. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ i lɣaci akka un petit aperçu bac ad ẓren akken i tqesdeḍ. Par exemple, si tmecṭaḥ-agi. Si tmecṭaḥ-agi, 5000. 5000, i syaki? 10000. Tagi 15. Tagi akk, tagi 15. Ida? Tagi 50. 50 000. Tecbeḥ mliḥ. La misère. La misère chinoise, elle fait 50. Ah, la misère chinoise txeddem 50. Seqsi kan ahat, yiwet si tidak akka ad ak-d-iniɣ, ɛeǧben-ken les plantes akka, massa? Anɛam? Tura, la majorité n lɣaci tteẓẓun. Ẓiṭent akk. Sɛet. Nefɛen mliḥ. Nefɛen mliḥ. Iwacu? Bditt-id kan, bditt-id mliḥ. Oh, aloe vera, c'est ça. Aloe vera. Le gel, le gel, yesɛa mliḥ le gel. Ad truḥ akk. Donc c'est un cicatrisant et tout. Voilà, c'est une plante médicinale. D ayen inefɛen aṭas, cosmétique, xedmen des shampoings, xedmen des crèmes, xedmen ayen yeɛnan cosmétique. Wagi daɣen yelha. Atan. Nedfeḍ aman-nni, iḍelli, iɛelleq uxizar, kkseɣ. Ad tḥuqeḍ akka di ccama. Bditt-id kan a madame. Bditt-id. Saki. Wagi atan. Isem-is wakka, massa? Wagi قطرة الندى. قطرة الندى. قطرة الندى. الندى. Tessneḍ ismawen-nsen s teqbaylit, a massa? Ismawen-nsen s teqbaylit tessneḍ-ten? Ttuɣ wagi. Ttuɣ, maɛlic. Acu tessneḍ daki? Wacu umi yelha, a madame? Wacu umi yelha? Yelha i ccama. Les cicatrices. Ama tmessu tɛeqqayt. Tɛeqqayt tesgurag-d ccama. Ad tmeḥqeḍ akka aman-nni, ad tekkes ccama-nni. Ad tekkes ccama-nni d-igran. Si la presse, si la cocotte. Tesɛa akka da, ad s-texdem akken ad yekkes. Wagi, wagi. Ah, oui. Mazal wayeḍ, mazal wayeḍ, xas teǧǧi-d tifrat. Ah, winna yelha, yelha i lberṣ. Winna, win yesɛan Win yesɛan lberṣ, ur t-id-qqareɣ ara, parce que Acu d acu? Les frites, qqaren akka. Yexdem akka am les frites, am iḍuḍan. Ṣabiɛ Zineb. Winna ad txedmeḍ akka, win yesɛan lberṣ neɣ lḥaǧa, ad tt-yexdem ad as-yekkes. Win yesɛan? Lberṣ. Ah, lberṣ. Lberṣ, des taches blanches, akka am les champignons, netta akken i d-yettaxleɛ. Voilà. D ayen i yelha. Akkagi, mazal ad neqqar ɣef les plantes médicinales, akkagi ad nernu cwiya cwiya, nettawi-d sya u sya, nesteqsay timɣarin, nesteqsay Imɣan, imɣan di tefsut. Ah oui. Imɣan di tefsut, justement. Wagi d ijeǧǧigen. Ṣṣeḥ, llan wigi yesɛan, Mi d ṣṣeḥ, mačči d lawan-nsen, mi ṣṣeḥ, imɣan hnan ɣef ubrid, ur ten-ẓrin ara lɣaci d acu yellan nfan-nsen. Atnin ɣef ubrid, ad nettɛeffis fell-asen, atnin di teẓgi, nekkni ur neẓri. Pas loin, isem-is Afar di Douar. Tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ kra fell-asen, neɣ d-tenniḍ kra akka kemmini? Kini tekkiɣ di l'exposition la plante médicinale di Bunuḥ, d'ailleurs, ad sen-iniɣ aɛṭa-ten ṣṣeḥḥa. Imi yerran lewhi-nsen ar s imɣi. Axaṭer le 8 mars ttfilin-d kan i tmeṭṭut, yeɛni, ad cekkreɣ aṭas, aṭas anda ma tella kulci d nettat i t-ixeddmen. Mi imɣan-agi, icba-yi-d Rebbi, aṭas, aṭas i yettun, aṭas i ten-iǧǧan. Mi neǧǧa tamussni n yemɣaren, mi neǧǧa leqder n yemɣaren, mi neǧǧa leqraya n yemɣaren. Xaṭi, xaṭi, ncallah aql-aɣ ad nettuɣal ar ɣur-sen. Nerra-d lewhi ar ɣur-sen aṭas. En voie de disparition. Xaṭer ruḥent. Déjà ma truḥeḍ kan ar Saɛid, muc-agi teqqar, nekkni neqqar tasfurut, tazemmit. Aṭas i yellan deg-s, malheureusement. D ddwawit, d lfayda n ṣṣeḥḥa n umdan, i yiẓri, i la peau, i wudem, i ṣṣeḥḥa, i lǧehd-is, i yidammen-is. Aṭas i yellan lfayda. Xedmeɣ deg-s waḥed 25 isufar. Arwaḥ, arwaḥ. Tasfurut. Tasfurut-agi 25 isufar. Wac hak, ça va? Ça va? Ɣur-sen lɣaci, non, lḥemdullah, atan nara. Ça va très bien. Xaṭi, atan nara-d lewhi ar ɣur-sen, atan nuɣal ad neqqar fell-asen, bi'idnillah. Ad nerr ayen n zik yakk fell-i, ncallah. Yiwen n leḥcic yettak-d lǧelal n uzemmur, yettemcabi akka. D azegzaw, yettak-d lǧedra. Winna. Qqaren-as tifraracin. Amek i s-qqaren? Tifraracin. Tifraracin. Ih. Tifraracin. Tifraracin, naɛam. Yelha mliḥ, mliḥ, yeẓra tgeẓẓal, yeẓra tgeẓẓal. Ad teṭṭseḍ, ad fettin, yeẓra ad fettin, ad fettin. Tesɛam tuṛwa. Tesɛam tuṛwa. Tifraracin. Isem-is tijraḥiyin. Tijraḥiyin weḥd-sent. Ah oui. Yeɛni umi lhant. Yeẓra. Tijraḥiyin. Isem-is, isem-is. Anida nezmer ad tt-naf tifraracin-agi? Di tzemrin. Di tzemrin. Tifraracin i d-yettemɣin. Am tapis i d-yetteffɣen. Kemmini tesɛiḍ, tzemreḍ ad t-id-tḍebbreḍ. Ad teǧǧ numéro téléphone, parce que sɛiɣ un malade deg uxxam, yesɛa problème deg zzra-agi. Tijraḥin daɣen lhant. Tijraḥin. Tat leḥǧer s taɛrabt qqaren-as tat leḥǧer. Tat leḥǧer, ah. Ih, ih. Tijraḥin anda ttilint? Tijraḥin, la majorité, tijraḥin ttnaɣent akka deg uẓru i ttemɣayent. Ad felqent aẓru ad d-mɣint. Ssnent-t kemmini? Yemla-yi-t-id ɛemmi. Yemla-yi-t-id ɛemmi, yenna-yi-d voilà, akka. Seqsayeɣ, seqsayeɣ i wacu lhant, seqsayeɣ ɣef tmeṭṭut-agi. Maleɣ mliḥ lḥaǧa-agi. Tesɛa ul ɣer-sent. Oui, bien sûr. Ssneɣ pas mal de... Ya. Ismawen ttemxalafen si taddart ar tayeḍ. Xas imɣi d yiwen, ismawen ttemxalafen. Tqendyar mxalaf. Kulci mxalaf, ma wid ṣṣeḥ, wid iẓuran, wid ad nuɣal ar tjaddit. Aẓar d yiwen. Mi ma teffeɣ akken i kul yiwen amek i d-as-tsemmiḍ. Ṣṣeḥ d imɣaren, tin i yellan, ad tlemdeḍ ar temɣarin. Tinni lfayda n Leqbayel. Deg yimsan lfayda. Xedmeɣ ɣef la plante médicinale, xedmeɣ ɣef les plantes. Llant les plantes, ɣef yiri n ubrid, ttmaḍent axaṭer ẓẓayen ay lfayda. Wagi neqqar-as, afar. Wad kan lhadi, wad. Amek i d-tenniḍ a Massa? Wagi isem-is win i teṭṭfeḍ gar ifassen? Wagi d afar. Afar. I wacu mi yelha wafar? Llan akka si tebḥirin, parce que qqaren-as s trumit chiendent. Amek i s-qqaren? Chiendent. Chiendent. Oui. Et aṭas i t-iqelleɛ, parce que yettravagi takalt tfellaḥt. Yeṭṭurru, yeṭṭurru mliḥ tafellaḥt, ttqellaɛen-t medden. Par contre, netta c'est un médicament. C'est une plante médicinale. Voilà. I wacu mi telha? Prostate, yelha i prostate. D'ailleurs, melmi kan i neɣra fell-as, akka i nexdem les séances en fusion. En fusion. Tizi Wezzu. En fusion, en tisane. Alors, yenna-yaɣ-d ccix-nni i ɣ-isseɣren, telha mliḥ i la prostate. Très bien. Nada, isem-is, lḥaǧa yakk yeɛnan les intestins-agi irkelli, ḥaca-k winna, tabawel la iradi, arrac-agi ma zebzagen usu, telha-yasen mliḥ daɣen. Voilà. Izizdig yakk tigeẓẓal. Ad txedmeḍ akkagi en tisane. Massa Yamina, ad am-iniɣ am ibarek Rebbi. Merci. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Afud igerrzen. Merci beaucoup. Nessaram afud igerrzen. Nekkni aql-aɣ daki i wakken ad nessaweḍ tiɣri-nnem i widak qui s'intéressent akk ɣer lecɣal-agi. Ncallah ad nemyagar di teswiɛt nniḍen, anda ara d-nemlil, u ad nemmeslay ɣef wayen nniḍen. Ncallah. Tanemmirt. Ɛeslama-nwen. Allah yesselmek.